DPD Partai Amanat Nasional Banjarmasin kembali mendatangi kantor KPU Banjarmasin di Jalan Perdagangan, Banjarmasin Utara untuk membenahi dokumen bakal caleg 2024. Secara administrasi, dokumen kelengkapan dari bakal caleg PAN Banjarmasin sudah diterima wan berharap hasilnya nanti kadada lagi nang dinyatakan balum memenuhi syarat. DPD Partai Amanat Nasional Banjarmasin kembali mendatangi kantor KPU Banjarmasin di Jalan Perdagangan, Banjarmasin Utara untuk membenahi dokumen bakal caleg 2024 yang dinyatakan masuk dalam daftar balum memenuhi syarat. Ketua DPD Partai Amanat Nasional Banjarmasin Hari Wijaya, wayah takuni Prima TV usai menerima dokumen tengah hari Minggu, 9 Juli 2023, memadahkan, secara administrasi dokumen kelengkapan dari bakal caleg Partai Amanat Nasional Banjarmasin sudah diterima wan berharap hasilnya nanti kadada lagi nang dinyatakan balum memenuhi syarat. Ketua DPRD Banjarmasin ini pun menyatakan ada dua bacaleg nang diganti lantaran adanya pertimbangan atau mengundurkan diri. Untuk melengkapi kuota nang disediakan sebanyak 45 urang bacaleg, maka dilakukan pergantian. Secara administrasinya alhamdulillah sudah diterima secara lengkap. Mudah-mudahan tinggal hasil dari KPU-nya nanti itu sudah ada secara penetapan DCT-nya nanti yang kita tunggu. Ada berapa orang, Ketua, yang dibujuri hari ini? Dari hasil, apa, dari SK yang kami serahkan pada saat penyerahan DCS dan DCT itu ada pergantian satu, ada dua ya, ada dua bacaleg kemarin yang kita ganti karena ada pertimbangan dan, apa, pengunduran diri pribadi yang bersangkutan dan diisi dengan kuota yang tetap sama. Alhamdulillah sudah masih bisa lengkap di 45. Dua itu dari dapil mana, Ketua? Dapil Utara dan Selatan. Hari Wijaya menyatakan, KPU secara prosedur sangat baik dalam melakukan pendaftaran bakal caleg 2024. Namun perlu adanya evaluasi untuk memudahkan bubuhan bakal caleg, terutama terkait dengan dokumen pendaftaran. Secara prosedur, karena ini uploadnya sampai ke DPP, mungkin ada permasalahan-permasalahan sedikit, kendala-kendala yang memang secara birokrasi harus diketahui oleh DPP dan KPU RI. Mungkin lebih mudahnya nanti seperti apa, akan kita berharap evaluasi dari KPU agar mempermudah KPU daerah dan kita juga sebagai peserta pemilu.